Tõstke käsi, kes on üles ärganud. Kõik ei ole veel. Väga hea. Kuidas te magasite? Kes magas täna paremini kui varem? Tõstke käsi püsti. Olge ausad nüüd. Okei, tõstke käsi püsti, kes ei maganud täna väga hästi või piisavalt palju. Väga hea. Kes selles süüdi on? Ranno vist või? On Ranno või? Või Vahur? Ei, Vahur on süüdi või? Või Kulder? Kulder on hoopis süüdi või? Oi, tegelikult on nii, et kõik sõltub sinust. Ja ma arvan, et nii nagu meil eile öeldi, et nii nagu varem ei saa kunagi enam olema. Sellepärast, et me ei ole rahul sellega, mis oli varem. Kes on rahul sellega, mis oli varem? Väga hea. Ja kes tahab paremat tänast või paremat homset? Suurepärane valmisolek. Ma ei tea, rohkem polegi vist vaja. Kas me saame edasi minna? Kuidas sulle tundub? Kas see on hea, et nii nagu varem oli, ei ole enam parem? Või on see halb? Või on meie harjumus, et oi, nii nagu ma varem tegin, see on kuidagi nii mõnus, nii hea teha ja lihtne ja kõik tuleb alati välja. Hakka nüüd uut asja välja mõtlema, ma ei oska, ma ei tea ja kõike muud sellist. See ei ole kuidagi hea. Aga eile ülistusõhtu ajal kogesin mina seda, kus Jumal tahab meid vabastada meie kinnisideedest, meie eelarvamustest, meie alaväärsustest, meie mõtetest. Ma ei ole piisav. Ma ei suuda. Ma ei jaksa. Jumal on öelnud, nagu Kele ütles, et kõik on valmis. Ta on kõik sinu jaoks teinud. Ütle, mina tahan. Ja Jumal tuleb ja teeb. Sinust sõltub see, kas täna on parem kui varem või mitte. Väga sageli me jääme oma mineviku kinni. Ja mitte just väga tihti nendesse positiivsetesse asjadesse, vaid just sellesse jälle. Ja siis sa mõtled, et ma ei saagi kunagi paremaks. Mulle meeldib Allan Kroll, ma käisin Valguse tee piiblikoolis ja Allan Kroll ütles väga hästi. Kui sa tahad teada, kes sa oled või milline sa oled, siis palun ära vaata peeglisse. Vaid vaata kuhu? Piiblisse. Seal on kõik kirjas, kes sa oled. Kõik kirjas, millisena Jumal tahab sind näha. Ta ei tule sulle ütlema, et miks sa eile jätsid hommikul hambad pesemata või miks sa ei läinud eile õigel ajal magama, et täna piisavalt ärkvel olla. Vaid ta ütleb, et ta tahab, et täna ja homme oleks parem. Ja see on sinust kinni. Mitte kellegist muust. Sorry, Vahur. Ära tee nii, nagu varem, vaid tee nii, nagu on parem. Ära jää minevikku kinni. Kui me jääme minevikku kinni, siis teate, mis juhtub? Siis me muutume laisaks ja kõik see, mida me teeme, on tõenäoliselt kõigi jaoks väga igav. Sest seda me oleme kõik juba näinud. Ole loov. Tee midagi uut ja sa ütled, et aga ma ei oska. Oskad küll. Teate, mis on saladus? See, mis meeldib sinule, see meeldib kõigile nendele noortele, kes elavad Eestimaal. See, mis meeldib sinule, meeldib ka neile. Sa ei pea mingit imet välja mõtlema. Mõtle, mis meeldib sulle ja tee seda. Tee seda kirega, tee seda naudinguga ja sa saad kogema, kuidas saab olema parem kui varem. Mul on teile üks küsimus. Kas Jeesus on täna parem kui varem? Tõstke käsi, kes arvab, et Jeesus on täna parem kui varem. Vahur, mitu korda sa piiblit lugenud oled? Väga hea. Tõstke käsi, kes arvab, et Jeesus ei ole täna parem kui varem. Vaat, nüüd on segadus. Ja mis sa selle segadusega pead? Nüüd oleks õige suunata teid töötubadesse ja sealt saate õiged vastused, sest mina ju ei tea, eile panite tähele. Ma teadsin kõiki valesi vastuseid, aga mitte õigeid. Miks on Jeesus täna? Mina arvan, et Jeesus on täna parem kui varem. Ja miks? Sest Jeesus on täna siin. Ta on täna minu südames
ja sinu südames. Kus Jeesus varem oli? Jeesus oli varem kuskil mujal. Ma ei teadnud teda, ma ei tundnud teda, aga täna ma tunnen teda. Mina ütlen täna, et Jeesus on parem minu elus kui piibli lugudes, sest ta on päriselt siin. Ta on päriselt sinu elus ja ta tahab päriselt sinu kaudu midagi teha. Kõik sõltub sinust. Kas sina ütled täna, jah, ma tahan? Me kõik saame teha selleks midagi, et kogeda seda, et tõesti Jeesus on parem täna kui varem. Aga me ei jää siia seisma. Teate, mida Jeesus ütles oma jüngritele? Oled valmis? Johannes evangeeliumi 14. peatükk 12. salm, Vahur, tead peast või? Väga hea, siis ma saan sind üllatada. Ta ütles, tõesti, ma ütlen teile, kes usub minusse, see teeb neid samu tegusid, mina teen. Kes tahab teha neid tegusid, mida Jeesus teeb? Väga hea, aga see on ainult algus. Peale koma kirjutab edasi ja ta teeb nendest hoopis suuremaid. Kes tahab täna teha suuremaid tegusid, kui Jeesus tegi? Mina tahan. Kas ma tean, mis need on? Ma ei tea veel, aga ma olen valmis. Sest ma tahan näha seda, mida Jumal teeb meie noorte seas. Ma tahan näha seda, mida Jumal teeb minu sõprade seas, minu töökaaslaste seas. Ja ma usun, et sina tahad ka näha, mida Jumal saab tegema sinu noorte seas, sinu klassikaaslaste seas. Sest Jumal tahab seda teha. Jeesus ei öelnud, Peetrus, ainult sina saad tegema suuremaid tegusi, vaid ta ütles, kes usub. Nagu Ele ütles, kasvata oma usku, kasva usus, et sa suudaksid seda uskuda. Ja Jumal on sulle kõik selle valmis pannud. Me keegi pole sündinud kristlastena, vaid me oleme teinud selle otsuse. Ei ole oluline, kus sa tuled ja mida sa oled varem teinud, vaid kui sa täna ütled, mina tahan. Ma tahan olla see tööriist, kes läheb välja ja kes muudab seda maailma. Siis Jumal ütleb, jah, ma tulen sinuga. Ükskõik, kuhu sa lähed. Mulle meeldis see laul, see uus laul, mida me veel ei teadnud. Kes tahab olla hull Jeesuse järele ja öelda, et ma ei hooli sellest, mis kõrval öeldakse. Mina tahan olla. Sest me peame eristuma sellest. See, mis maailmas toimub, see ei ole hea. Aga see, mida Jumal tahab teha ja mida ta teeb sinu südames, see on parim. See on parim. Ta alustab seda sinu südamest ja siis sa saad viia selle välja. Nii et avame täna oma südamed Jumalale. Ükskõik, mis oli eile õhtu, ükskõik, kui kaua sa oled eile üleval, ükskõik, kui vähe sa oled maganud, kui sa ütled Jumalale, Jumal, ma tahan täna värske olla, Jumal, ma tahan täna võtta kõik selle vastu, mis nendest töötubadest tuleb. Siis Jumal ütleb, ma annan sulle selle. Ja igatse seda siiralt. Igatse seda siiralt. Ja Jumal on kohal. Palvetame koos veel. Armas taevane Isa, ma tänan sind, et me võime tulla sellistena, nagu me oleme sinu ette siin. Ja Isa, me anname ennast sulle üle. Isa, me igatseme saada täna kätte see maksimaalne, see parim, mille sina oled täna meile valmis pannud. Isa, mida see meeskond on ette valmistanud, et meie sisse laadida. Jumal, me tahame selle vastu võtta. Isa, mina tahan selle vastu võtta. Tule ja aita mul olla kohal. Nii füüsiliselt, nii hingeliselt kui vaimselt. Issand, aita meil maha panna need segajad. Jumal, me tahame olla koos sinuga, kasvada usus ja minna välja tegema suuremaid tegusi, kui tegid sina. Aitäh sulle, Isa, kallis sõprade eest. Aitäh sulle kaaslaste eest. Aga Isa, kui on vaja, siis ma pööran oma pilgu nende pealt ära, sest ma tahan vaadata sinule. Ainult sina saad minu elus tuua välja selle maksimaalse potentsiaali. Ma tänan sind, Jumal, et sa oled siin. Ma tänan sind, Jumal, et sul on suured ja fantastilised plaanid valmis meie jaoks, et olla paremad, kui me olime varem. Jeesuse nimel ma palun seda. Amen.